Kiambo teke no kwa ina onso no kangu wa Kongo dentotela awe kakaluna mavimpi mono kwa kuungi na mavimpi muna luzo lwa mfumu nzambi tutondele diaka mfumu nzambi muna kutovana dia kuluve lwa leka yoto masikama ingeta unungizi di mpasi voto avovela mambo matatu mesimbanga enzola muna nzwa longo mambo matatu metoma simbanga metoma tomesanga enzola nanzo ya longo ediambu diantete dinavo nzola nkento yakala kikilulu fete zolana unkento zolanga oyakala diani oyakala mpe uzolanga unkento ani ediambu dianzole dinavo zaya toma mokena mokena inatubokelanga munaki mputulukezo vo dialogo munaki falansa tuvovele vo dialogue munaki Kongo vo mokena edi antatu dina ndoloki lomba ndoloki vo diambo vangi dina diambi dina dilueke lonkwako tuzayanga olomba ndoloki omambo matatu voye nwawole munankati kwa nzoleno munankati kwa nzoeno omambo matatu lulenda nga mosadila enzoleno kwa suka lusuka vo kwa ndalu kwenda yao kanti vo tuyantikidika kenzola muna luvuno ovo omuntu ndoeno kukunzolanga kwa kukadi tutomeneza yana tulendi vuna kweto wantu ankaka kanti weto mmosi ke tulenda kudivunako votu yantikidikala muna luvuno kukunzolanga kwa kuko yani muntu kukunzolanga kwa niko kanti nkikwa nika kwa alandi la nzimbu zandi ongempe yakala onkento kukunzolanga kwa kuko nkikwa nika kwa alandi la ngatu nitwani esuka kyani unakiavangile kina kwani walandi lavo voenda munakaka omambo mena maswamo kwa kuna enzola kikilo yaina kwa kala kwa kuyao kovo yani muntu kikilo zola voti yantikila kaka munaluvu lwa mpile yaina tuzayanga vo esina kianzole yoyo kiafua kala kina edi anzole vo vonge muntu kuze mmoke nako ovo yena wole keluze mmoke nako kadi vena wantanka katusomona onkento mmoke na ketoma mmoke na ngakanti yakala kezolangwa ni mama mmoke nako taunzanka ko yakala mmoke na ketoma zolango mmoke na kanti onkento kezolanga kwani kwedi odio diambo dikutuvondanga ezi nzola zetu kadi oyeto wantu taunzanka kunda tulundanga munanti mamieto vo diambo mwene kwako mono nkento diambo mwene kwa yakala kanti kivovele ko ndundi kuma kimosi kilunda menekala oyakala dia kantaunzanka kavo kusaluka kele tuka ketikweka kele tuka uzikungwana vana muelwa lumbu vo mwana yakala ntela menenge ya ntaunzanka kadiambo kwa nikakele kungyuvula kanti yani waka mwene kala vo mono mwana yakala ntela mene yani ovovele kala vo ndio kasidio zola beta kunzola wake kuiza mpe ke gyuvulako ke kuiza vova kwa nipedi yambuko olundi die kuma munantima wawe kume yoyo vutu talunda kako unu ndundidi kina kiluta dia kalundidi kina kiluta dia kalundidi keluta mmoke nako luzayanga vo kume yoyo munankati kwa ntima yao yikunda vole sanga enzola munantima mieto kadi diambu na diamu nantima kukanchi
kuzedio mmoke na kompasivo luatadio diamana idiambu dianzole jojo wawedi antatu volu mokene lumene mmokena kunantsuka lulomba sene ndolokivo mame engindu zozo yakelezawu kiongoloke wauna kwa niko dine diambo undoloka mame wantidio wawu kinavo mono matu yatekele kuna mbazi omambo banzaisi kiongolo vuna kwani kia isi gyuvula kwa ngeko wa ukuma ya lundi dingi munantima mama undoloka mpila mosimpi kwa ngenkent volu lumene mmokena lulomba sene ndoloki wawe mambo matatu ntangidio vava munanzola zetu ndonga kebisa dilanga moko ndonga kebaze moko ndonga bekalanga vunkento yakala kantiki bebakanga ntangu kovo kani kutuvoke luvanga o konso kwa lumingo ko kanti ntangu zankaka muna ngo kuna ntuka ngonde olulele lusikamene kuna ntuka ngonde luvuende kikilwe mama unzaisa ntete engonde ya ikikilo nkiasa akuba ya tesele ya tesele sa akuba dina mwenevo diambu ya vangidi kwa yangalele dioko onkento mpempila mosilumokene lumana nene mokaka kadi diambu voka ditelo kodina vongase mvindo kombele kuvetele mvindo ya ina kolesuka kuna ntia mfulu vonvindu utasuka ngaka komba ngakuntia mfulu kako filange mvindo ya ina mvindo ya ina bosi kuza kumavo sefuku idinavo munazingu yetu munanzola zetu votuzolelevo enzola zetu zendanga zaluakanga kwa nda mambo mumatatu tutula munasalo bosi tumonavo enzola zetu soba enzola zetu zinga enzola zetu bosi tu baka ekiesi dinavo konso ndunauna matu kawa ndunauna ntima kalonda ndunauna tomfi kasadila luto masala yoyo